สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ lehˬ, sehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ e tuˬ ve mehˍ le. สวัสดีค่ะ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ mehˍ Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Facebook paˇ teˇ g'aˇ kaꞈ taˆ la mawˬ le hk'aˬ hk'e te le naˍ. TikTok paˇ awˬ ngaˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ g'aˇ le le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Facebook paˇ awˬ mawˬ leh a, Facebook paˇ awˬ mawˬ maˇ mawˬ kaꞈ tcuhˉ hto laˇ mehˍ le Facebook paˇ awˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ chi teˇ hkui le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ sehˆ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ mehˍ le. A lo yaꞈ puiˉ chi aˉ poꞈ kaꞈ, aˉ poꞈ kaꞈ i ve k'o ngaˬ cha ve naˍ, aˉ poꞈ cha ve naˍ le. Ca htaˇ k'o maˇ dawˇ nyi le. Ca peuˬ a laˇ k'o chaw dawˇ uˉ dawˇ, chaw dawˇ uˉ dawˇ g'awˬ dawˇ k'ai k'o, le meuˇ law k'o a lo ca dawˇ maˇ tawˆ le chu ve a. Le TikTok paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Suhˍ chi hiˉ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le TikTok paˇ mehˍ maˇ jaˇ neˬ yaꞈ puiˉ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hk'aˬ hk'e peuˬ le naˍ, YouTube paˇ awˬ hiˉ chi suhˍ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. TikTok paˇ ve Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ chawˇ paˇ pehˬ piˇ hpehꞈ awˬ mehˍ laˇ. Yaꞈ puiˉ chaw sehˆ hpawˇ laiˉ suꞈ a ve le. TikTok paˇ awˬ kaꞈ laiˉ suꞈ a ve, YouTube paˇ awˬ kaꞈ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ, sehˆ hpawˇ, sehˆ hpawˇ laiˉ suꞈ a ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'a hpawˇ loꞈ la gaˬ k'o hpawˇ loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-aw le naˍ, teˇ hpawˇ le le kaꞈ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tcuhˉ kaˇ feu laˇ mehˍ. A lo yaꞈ puiˉ le, awˬ g'aˇ cawˬ nyi ve k'oˆ ma, a lo huiˍ daꞈ ve cawehˇ mehˍ. Laˇ hu yaˇ huiˍ jaˇ. Hk'e kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ hpehꞈ-aw le, chi hk'e teˇ te law k'o lehˬ, a naˍ, a naˍ le, a naˍ g'a tawˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ le. Naˆ tsuhˇ g'a dawˬ la ve aˬ hkiˉ ve le. A lo hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to g'a hteꞈ g'a nyi haꞈ shaˉ ve naˉ. Kaˇ daꞈ law mehˍ le Facebook paˇ awˬ kaꞈ. Facebook paˇ awˬ, Facebook paˇ awˬ chi le, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o e, yuˬ faˉ la, teˇ ceuˬ ceuˬ k'o e, tawˆ la ve, teˇ puiˉ jaˇ k'oˆ ma Facebook chi le. Teˇ hpaˍ k'o maˇ mawˬ teˇ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ k'o laiˉ suꞈ ve mawˬ k'aw kaꞈ lehˬ la yoˬ le sa taˇ paˇ ve. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ ceˇ, hk'e hk'e le naˍ le, hk'aˬ hk'e ca hpaw vaꞈ le naˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ teˇ ha leh ngaˇ chi g'aˇ gaˬ la-oˬ mehˍ. TikTok paˇ awˬ teˇ ha teˇ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Le Facebook paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heꞈ. Facebook paˇ awˬ ca maˇ mawˬ heꞈ mehˍ Laˇ hu yaˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, mvuhˇ la chehˇ-awˬ paˍ shaˉ-awˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-awˬ paˍ shaˉ-awˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-awˬ ceˇ mehˍ le. Le laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ law mehˍ. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ laˬ ve, yaꞈ puiˉ le, ngaˬ le veuꞈ k'aˇ g'awˬ peꞈ pa leh awˬ g'aˇ caweh tuˬ te a k'oˆ ma hkuiˉ dawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ leh le ca g'uiˇ e dawˇ ve naˉ. Hk'e te leh ngaˬ veuꞈ k'aˇ veuꞈ tawˆ la leh hkuiˉ nyu htiꞈ tcuhˉ te meh mvuhˇ yeˬ g'awˬ laˬ sheˍ laˇ ve k'oˆ ma maˇ g'a k'e naˉ. Maˇ g'a k'e kaꞈ le ngaˬ aˉ hk'aw le ngaˬ g'a dawˇ chiˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, aˉ hk'aw เต้นแอโรบิก k'oˆ ve naˉ le, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ awˬ yanˇ yuˬ a leh g'aˇ hteꞈ g'awˬ zuhˆ te piˇ-a k'o, hui daꞈ ve suh laˇ yoˬ. Hui ve suh laˇ yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. YouTube paˇ awˬ 179 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ vaiˇ jaˇ k'oˆ ma chiˇ beuꞈ chi le YouTube paˇ awˬ. Law daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Le law daꞈ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ peuˬ faˆ nyi shaˍ Facebook paˇ awˬ chi hk'aˬ teˇ hk'aˇ awˬ vaꞈ ve le naˍ. Facebook paˇ awˬ teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le hk'aˬ hk'e awˬ vaꞈ le naˍ. Oˬ, Facebook paˇ awˬ kaꞈ taˆ la-oˬ ve law le 124 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ geh k'o maˇ laˬ ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ. A lo, ceˇ maˬ awˬ yaꞈ nyi kaꞈ mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ te leh, yaꞈ puiˉ kaꞈ laˬ gaˇ ngaw ngaw te chehˇ a heꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ naˆ mvuhˇ naˆ k'o sha naˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ nyi. ฟ้าใส k'oˆ leh mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ hk'aˬ teˇ taw le. Awˬ te awˬ taˇ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ laˇ e neˬ le. Laˇ huˍ yaˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. ไลฟ์สด te k'o awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ keu laˇ k'oˆ ngaˬ k'o hk'a dehꞈ keu a ve k'oˆ ma. Yawˇ hui maˇ mawˬ le naˍ hk'aˬ hk'e le naˍ le. วันที่ kaꞈ maˇ keu laˇ k'oˆ laˇ k'oˆ ma ngaˬ k'o hk'a dehꞈ keu a ve te a ve yoˬ k'oˆ ma le. Teˇ haˉ le le ไลฟ์สด k'o naˉ awˬ nyi awˬ haˉ fuiˍ pehˍ g'a tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ keu a ve k'oˆ ma. Hk'e kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ keu law ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ma. Teˇ taw paˇ kaꞈ 123 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ le le haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve mehˍ teˇ hpawˇ le le le. TikTok paˇ awˬ maˇ k'o YouTube paˇ awˬ taˍ leh kaꞈ Facebook paˇ awˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw Laˇ huˍ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˆ k'o shu chaw neˉ hui awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ mehˍ le. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le a tcuhˉ chehˇ tawˇ a awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ ceˇ oˬ awˬ bon uiˍ jaˇ. TikTok hk'aw chaw a shuˍ kaꞈ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le daꞈ ve le TikTok paˇ awˬ chi le. A e leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ TikTok paˇ awˬ chi le. Teˇ g'aˇ le le daꞈ peu e ve mehˍ TikTok paˇ awˬ chi. Maˇ daꞈ ve chaw maˇ cawˬ le TikTok paˇ awˬ chi daꞈ tuˬ teˇ te nyi mawˬ ve. TikTok nyi jaˇ k'o, hk'aiˍ teꞈ k'oˆ ve le. Shu hpawˇ shu miˇ ma kaꞈ ca hk'awˇ faˍ k'ai la k'oˆ ve. TikTok nyi jaˇ k'o le hk'aiˍ teꞈ mehˍ le. Shu yehˬ k'a cawˬ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ teˇ dawˇ la ve naˉ. Oˇ hk'e maˇ dawˇ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chi teˇ tcuhˉ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ leh, nyi ma kaꞈ sha jaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o. A lo, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o e k'awꞈ haw jaˇ ve k'oˆ le. A lo, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ chi, Ceˇ maiˍ teˇ maˇ e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ teˇ hpawˇ le le kaꞈ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ ma chi beuꞈ le. A lo, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o haw ve lehˬ hk'a dehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o a tcuhˉ hkeh ve, hk'e kaꞈ mvuhˇ cha chi a laˇ k'o tsuhˇ jaˇ, cawˬ hk'awꞈ chi le. Hk'ai te mehˍ, cawˬ hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ yeˬ g'a laˬ k'o laˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 248 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube paˇ awˬ. Awˬ nyi paˍ nawˇ hpa do k'oˆ leh kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ chehˇ laˇ oˬ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo, chi kaꞈ, maˇ hpaw k'o e haw ve k'awꞈ hpaw k'o e k'awꞈ kaˆ ve, teˇ haˍ le chaw yaˇ chi le. 128 g'aˇ, 29 g'aˇ chehˇ a law le hk'e k'o Facebook paˇ teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ. Facebook paˇ teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ. Facebook paˇ awˬ 277 g'aˇ loꞈ la law mehˍ. Chi teˇ ceuˬ mehˍ Facebook mehˍ yuˬ faˉ puiˉ jaˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma te hk'e taw yuˬ faˉ la naˍ maˇ suh le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ piˇ yawˇ hk'aˬ ma yuˬ faˉ kaꞈ, ngaˬ ไลฟ์สด ve hk'a dehꞈ cuˇ caˇ piˇ a le. Yuˬ faˉ ve mehˍ le Facebook chi chehˇ chehˇ k'o, nyiˇ ha leh k'awˇ chi hkawꞈ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn maˇ kehˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, mehˆ suhˍ a tcuhˉ g'a ga hpaw laˇ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ, พี่ดังแล้วเหรอครับ จี ไม่ดังค่ะ พี่ไม่ได้ดังนะคะ Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ le, aˉ poꞈ daꞈ jaˇ ce awˬ bon jaˇ. Maˇ daꞈ mehˍ le. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, awˬ meh bvuhˬ ve chaw maˇ heˆ awˬ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te shehˍ ma le, Laˇ huˍ awˬ pon kanˉ te shehˍ ma mehˍ. Awˬ meh maˇ bvuhˬ le. Awˬ meh maˇ bvuhˬ le. Teˇ ha leh shehˆ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve oˬ. Ha kuiˬ lehˉ daꞈ jaˇ neˬ ha ma kaꞈ daꞈ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mehˍ te puiˉ jaˇ. Aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon g'a mehˍ le, Laˇ huˍ aˉ poꞈ te caˍ ve. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpawˇ le le. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ mehˍ le, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ. Facebook paˇ awˬ shehˆ ha shehˆ chi shehˆ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh awˬ, YouTube paˇ awˬ nyiˇ ha k'awˇ chi k'awˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn le. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ taˇ taˇ diˇ laˇ mehˍ laˇ. Awˬ g'aˇ teˇ cawˬ chehˇ leh hui ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ, hk'e kaꞈ nyi ma shaˍ law. Teˇ haˉ teˇ haˉ g'a te heꞈ teˇ pawˆ k'o, ca htaˇ k'o, a yehˇ cawˇ tuˬ a yehˇ te a teˇ dawˇ ve le poˬ htoˇ lo, a yehˇ te a dawˇ ve chaw jaˇ awˬ lawn mehˍ, naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo le. Hk'e te mehˍ Laˇ huˍ yaˇ oˬ. Ngaˬ tiˉ maˇ mehˍ le nawˬ hui kaꞈ. Teˇ hk'e sheˍ mehˍ le. Cawˬ yehˉ ceh te gaˇ ve ngaˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le, teˇ hpawˇ le le haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Hk'e pawˆ te g'a ve lo le chi g'a. Awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ, teˇ hkui la daꞈ a shaˍ le. Na chehˇ ve yoˬ teˇ haˉ le le ce haˉ loꞈ la mehˍ le, sa taˇ pehˍ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Leuˉ leh kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˉ loꞈ la mehˍ. Aˬ mvuhˬ teˇ hkui peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ ce aˉ ve, aˬ mvuhˬ chi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ ce aˉ k'o maˇ g'a caˇ oˬ mehˍ. Le maˇ g'a caˇ oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ na la oˬ mehˍ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve le. Chi teˇ hkui oˉ k'oˍ hk'a cawˇ e muiˬ ve yoˬ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi k'oˆ kaꞈ teˇ suhˉ k'o teˇ yaꞈ tawˆ la mawˬ le. Ha leuˬ nawˬ hui teˇ oˉ k'oˍ muiˬ mehˍ, ngaˬ kaꞈ muiˬ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ. A lo miˬ miˬ hiˆ te k'o le kawˆ jaˇ, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ miˬ hiˆ kaꞈ jaˇ jaˇ law mehˍ. A lo awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ oˬ mehˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ le, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ awˬ g'aˇ taˇ uiˍ chehˇ loˬ mehˍ le. OK, teˇ pawˆ lehˬ k'ai yoˬ naˉ. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, choˬ paˉ uˉ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taꞈ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˉ. Chi teˇ ceuˬ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh, ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ, a yiˇ yuˬ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi, hkawꞈ ha pa, June ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ hiˉ nyi nyuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ, mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ ve laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peu teˇ law yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ ve laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ gaˬ la ve lehˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heꞈ law mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ le, 14 nyi hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve law mehˍ. Hk'e k'o, mvuhˇ yeˬ kaꞈ le laiˉ hpawˇ law k'o laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ lehˬ, le 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo hpehꞈ tawˆ la taˍ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ tsuhˇ ve laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ te leh, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw leh Vietnam mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. 10 nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh 14 nyi hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ leh k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, 40% taˍ leh 60% mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Le teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ le teˇ kaꞈ teˇ ti law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw 60% le ภาคอีสาน 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 40%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 60% te leh kuˉ hteꞈ hpawˇ kaꞈ 40% hk'e mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ le hk'a biˇ cawˬ law mehˍ. Le leuˉ leh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ tsuhˇ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ yaˇ chehˇ kuiˬ hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaˇ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve maˇ jaˇ law mehˍ. Le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ hpawˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a gu hehˇ g'a gu faˍ ve yoˬ mehˍ. Le awˬ lawn k'o, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e te leh, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ le, เชียงใหม่ เชียงราย kaꞈ gu hehˇ gu faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ mvuhˇ แม่ฮ่องสอน บ้านเสาหิน k'oˆ ve le อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน teˇ taw hpawˇ jaˇ law mehˍ. Le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo yehˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ luˉ baˬ k'ai ve maˇ ve law mehˍ. Le chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuh laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la puiˉ ve ภัยธรรมชาติ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le mehˍ sehˉ g'uiˬ le mehˍ sehˉ lawˬ iˉ kaˆ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ hkui iˉ kaˆ tehˆ tuˬ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ g'aˇ hteꞈ keu teh chehˇ ve ceˇ mehˍ. Le iˉ kaˆ awˬ leuˉ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haˆ hto piˇ leh, mawˇ teˇ hpaˍ haˆ gu teh g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, mawˇ haˆ tzuh teh g'a tuˬ awˬ pon naˉ chi teˇ hkui ngaˬ hui mehˍ sehˉ g'uiˬ le tehˆ tuˬ ve teˇ hpaˍ Caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ yuˬ teh a ve ceˇ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ le awˬ yaꞈ la maˇ jaˇ laˇ k'o, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve aꞈ kaꞈ hto piˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh naˉ le. Hk'e k'o, mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ lawˬ chaw paˉ oˇ paˉ awˬ kaꞈ liꞈ kiˉ suhˍ maˇ k'oˆ le, piˉ laˬ miˬ hku pa lonˉ kawꞈ taˆ a ve yoˬ le. Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ maˇ peuˬ heꞈ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ hkiˉ ve le awˬ lawn k'o, mehˍ sehˉ g'uiˬ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo yehˬ te loꞈ e ve teˇ hpaˍ tzuhˆ tawˆ la k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ tzuhˆ tawˆ la laˇ ve htaꞈ pa taw, le iˉ kaˆ laˬ kuiˬ hk'aˇ tawˍ tsuhˇ ve law k'o, iˉ kaˆ haˆ yaꞈ e maˇ gaˬ law k'o le, ngaˬ hui mehˍ sehˉ awˬ kaꞈ ponˬ laˇ htaˇ teˇ hk'awꞈ le le hk'e le iˉ kaˆ htuꞈ jaw ve hk'e le, chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ iˉ kaˆ htuꞈ la ve aꞈ k'awꞈ hkiˉ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, mehˍ sehˉ hpawˇ chehˇ ve chaw laiˉ hk'awꞈ le iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw, shaˍ tiꞈ g'a awˬ hehˉ le, laiˉ g'aˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a awˬ hehˉ mehˍ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ kuˉ g'uiˬ le iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ law ceˇ mehˍ le. Maˇ daꞈ kehˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ le, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ awˬ tawꞈ ma saˍ nuˬ saˍ taˇ ku teˇ hpaˍ cawˬ ve law ceˇ. Hk'e k'o, naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˉ awˬ chehˇ taˍ ve neˇ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, saˍ nuˬ saˍ taˇ ku teˇ hpaˍ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ leuˉ k'ai leh tehˆ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o, naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˉ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ca caˇ g'aꞈ caˇ ve iˉ kaˆ yehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ naˍ kuˉ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh le iˉ kaˆ naˉ paˍ pa k'awꞈ te chi yehˇ ve chi kaꞈ dawˇ haꞈ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ loꞈ e leh, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ yuˬ tehˆ nyi ve chaw le, awˬ tawꞈ ma le saˍ nuˬ leh saˍ taˇ ku awˬ leuˉ k'ai maˇ chehˇ sheˍ law ceˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kawˆ tuˬ cawˬ heꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ kuˉ g'uiˬ ngaˇ ca caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ jaw k'ai heꞈ le. Chi teˇ ceuˬ naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˇ ca caˇ ve kaꞈ jaw k'ai le. Awˬ lawn k'o, naˍ kuˉ g'uiˬ iˉ kaˆ awˬ tawꞈ ma cawˬ law ceˇ le. Saˍ nuˬ saˍ taˇ ku chi teˇ hpaˍ lehˬ le, awˬ suhˉ tawˆ tzuhˆ ve behˬ ve te leh le, awˬ leh meuˇ law k'o maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Kawˆ tuˬ uiˍ ve awˬ pfuhˇ ma naˉ le cawˬ law ceˇ. Saˍ nuˬ leh saˍ taˇ ku chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te leh pehˉ loꞈ la ve ceˇ. Hk'e k'o, pehˉ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ maw ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, le maˇ le a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve ceˇ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ mawˬ ve lehˬ le, awˬ suhˉ tawˆ tzuhˆ ve behˬ ve hkui sheh laꞈ sheh chuˇ ve chi teˇ hpaˍ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, saˍ nuˬ saˍ taˇ ku chi teˇ hpaˍ chaw miˬ k'oˍ hk'aw k'ehˉ naˉ jaˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'aw k'ehˉ loꞈ e naˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo suh sehˉ duˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ k'oˍ hk'aw mawˇ awˬ hk'ehˇ tawˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Oˇ ve duˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, saˍ nuˬ saˍ taˇ ku mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, iˉ kaˆ luˇ tsuhˇ veu leh naˍ kuˉ g'uiˬ hk'aˇ suh yaꞈ la ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ kuˉ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˇ ca caˇ ve kaꞈ jaw k'ai heꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh hto laˇ ve yoˬ. Leh le, yaꞈ shawˉ naꞈ le, nuˇ Singapore mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ miˬ hiˆ ve hehˇ jaˇ law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawˉ htaˇ chaw le hiˉ miˇ ni cuꞈ hpaˆ tehˆ g'a ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e te leh awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ cuꞈ hiˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ po htoˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le, yaꞈ nyi chaw yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˆ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma, Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ kaꞈ miˬ hiˆ a laˇ leh k'uˉ daꞈ leh hpaw a ve le po htoˇ cawˬ ehˉ k'aw mehˇ ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve awˬ hk'aw lo chaw 15 g'aˇ suh ceˇ mehˍ. Naˬ ve kaꞈ le 129 g'aˇ hpaˆ ceˇ. Yehˬ maˇ k'oˆ kaˇ teˇ hpaˍ paˆ e a ve lehˬ le, ca k'oˆ awˬ hpfuhˇ ca k'oˆ ca shawˍ maˇ peuˬ heꞈ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le laiˉ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui tsunami teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ ve ceˇ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'e taw miˬ hiˆ a laˇ k'o le iˉ kaˆ chawꞈ loꞈ ehˉ leh k'awꞈ hpehˇ tawˆ a laˇ ve chi tsunami k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ faˍ ve ceˇ mehˍ. Le saˍ leuˉ leh kaꞈ Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ lehˬ chi teˇ hkui gu heh leh faˍ ve ceˇ. Le awˬ lawn k'o Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ maˇ jaˇ law mehˍ. Le miˬ hiˆ hehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw teˇ pawˆ e ceh tiˉ hiˆ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Laiˉ pawˆ aftershock k'oˆ ve le, hiˆ k'ai leh k'awꞈ paˍ k'awꞈ a laˇ ve naˉ le. Neˉ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi g'uiˉ ehˍ ve mehˍ le, g'awˇ ehˍ g'uiˉ ehˍ ve mehˍ. Hk'e k'o miˬguiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ chi le tzuhˆ leh hk'e te hehˆ daꞈ a laˇ k'o le, na na k'ai ve naˉ. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve chi lehˬ maˇ hpehꞈ heꞈ htaˇ tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o miˬ hiˆ ve shiˍ ve lehˬ le, oˇ miˬ hiˆ a laˇ leh buˇ buˇ te a laˇ htaˇ teˇ geh shiˍ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw miˬ hiˆ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ha k'aˉ jaˇ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw suh chaw naˬ ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Chi kaꞈ yaꞈ shawˉ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hkawꞈ naˍ riˍ hpaˆ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ceˇ k'oˆ ma le, miˬ hiˆ a laˇ ve hk'e te leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ naˉ le hk'a peu-eˬ hoˆ ve ceˇ le, hkiˇ ve faˍ chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ awˇ จังหวัด ceˇ mehˍ le Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le. Chi kaꞈ laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve miˬ hiˆ ve caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ka la ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ piˇ gaˬ la ve le, gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve le, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ leh miˬ paˆ miˬ guiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ hpehꞈ nga e tuˬ ve naˉ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve อำเภออมก๋อย ve a hehˉ hpawˇ, mui faˉ mehˍ aiˉ hpawˇ le, gu hehˇ leh faˍ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ tuˬ k'oˆ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ faˍ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh le aˬ miˍ hpuˇ hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ chi awˬ hk'aw lo lehˬ le, teˇ hpaˍ lehˬ aˬ miˍ hpuˇ yawˇ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ aˬ miˍ hpuˇ g'a keu maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo aˬ miˍ yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ hpuˇ โครงสร้าง k'oˆ ve naˉ le awˬ suhˉ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu งบประมาณ hk'a peu-eˬ 16,000 laˬ hpaˆ yehˇ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ aˬ miˍ ไฟฟ้า maˇ yehˇ maˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ ga k'ai tuˬ ve งบประมาณ le บัตเจ็ต teˇ hpaˍ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Aˬ laˬ hk'e 20 laˬ yehˬ k'a htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le aˬ miˍ hpuˇ chi kaꞈ ngaˇ hk'ehꞈ cawˬ ve law mehˍ le, gu tcuhˉ hk'ehꞈ taˆ e ve hk'a shuˍ le. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ hk'ehꞈ chi awˬ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า le, teˇ ha pa ve aˬ 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ ve law k'o, teˇ หน่วย ve awˬ hk'aw lo 3 baꞈ le ceh tiˉ g'awˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o 200 หน่วย awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'o le aˬ miˍ hpuˇ teˇ หน่วย ve 3 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o teˇ ha pa ve aˬ laˬ hk'e 200 หน่วย yehˇ k'o, สองสามหก le 600 baꞈ hk'e toˆ ve naˉ le aˬ miˍ hpuˇ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve ponˬ laˇ htaˇ le aˬ miˍ hpuˇ maˇ g'a keu jaw kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ aˬ miˍ hpuˇ g'a keu a laˇ awˬ lawn mehˍ k'oˆ ve le. Chi ve lehˬ peuˬ laˇ htaˇ law k'o le ngaˬ hui aˬ miˍ maˇ yehˇ maˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o, aˬ miˍ hpuˇ maˇ g'a keu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 150 หน่วย awˬ hk'oˆ maˇ yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ hpuˇ teˇ hpaˍ maˇ g'awˆ piˇ ve le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui chi ve aˬ maˇ k'awꞈ yehˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 200 หน่วย awˬ hk'oˆ maˇ yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ hpuˇ teˇ หน่วย ve 3 baꞈ g'a keu ve ceˇ le. Hk'e k'o ponˬ laˇ htaˇ maˇ g'a keu jaw ve le 150 หน่วย awˬ hawˉ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ teˇ หน่วย ve aˬ 3 baꞈ awˬ hk'aw lo g'a caˉ keu k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le aˬ miˍ hpuˇ le. 200 หน่วย awˬ hk'oˆ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ toˉ k'o hkehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˇ htaˇ 150 หน่วย awˬ hawˉ yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a keu jaw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ lehˬ aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ g'a k'awꞈ taˍ keu k'ai ve mehˍ le. Chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'e te leh le 201 หน่วย taˍ leh 400 หน่วย yehˇ ve law k'o, aˬ miˍ hpuˇ teˇ หน่วย ve 3 baꞈ 50 ceˇ le. Teˇ หน่วย ve 3 baꞈ 50 ceˇ mehˍ le. Yehˇ maˇ law k'o peuˬ maˇ k'ai tuˬ law le aˬ miˍ hpuˇ kaꞈ hk'aˆ ve naˉ le. Hk'e te leh 400 หน่วย awˬ hk'oˆ law k'o lehˬ le aˬ miˍ hpuˇ taˆ e ve ceˇ mehˍ. 4 baꞈ ve aˬ le taˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Dawˇ a taw le ngaˬ kaꞈ 4 baꞈ ve g'a keu tuˬ naˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh 480 taˍ leh 500 หน่วย yehˇ ve law k'o le, aˬ laˬ hk'e 5 baꞈ hpaˆ le g'a keu tuˬ ve law mehˍ le. Teˇ หน่วย ve aˬ le. Hk'e k'o 500 หน่วย awˬ hk'oˆ yehˇ ve law k'o lehˬ le, aˬ miˍ hpuˇ taˆ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ le. Aˬ miˍ hpuˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve โซลาร์เซลล์ keuꞈ loˬ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'e k'o aˬ miˍ hpuˇ kaꞈ yehˇ maˇ law k'o le, aˬ miˍ hpuˇ kaꞈ hk'aˆ ve law mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ hpuˇ maˇ yehˇ maˇ ve law k'o aˬ miˍ hpuˇ kaꞈ pawˇ ve law le. Hk'e k'o chi lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ ha pa hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai tuˬ ve aˬ miˍ ไฟฟ้า hpuˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ leh teˇ pawˆ lehˬ le, a lo, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn k'ai yoˬ le. A lo, awˬ lawn chi k'oˆ kaꞈ uˉ k'oˍ hk'a naiˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ ca k'oˆ k'o le, a lo lo lo, teˇ nyi nyi k'o e le teˇ yaꞈ Pa ve le hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ ve awˬ lawn bvuhˬ jaˇ ve k'oˆ lo naˉ, teˇ peuˬ sheˍ mehˍ teˇ hk'e hoˆ a shaˍ le k'awꞈ kaˆ jaˇ le maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le sa taˇ k'awꞈ bvuhˬ jaˇ ve le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ leuˆ ve naˉ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve awˬ hk'aw lo le, teˇ maˬ le drama hpehꞈ jaˇ ve naˉ, le k'oˆ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ yehˬ k'a kaꞈ pa haˉ cawˬ e ve ceˇ k'oˆ maˬ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le k'oˆ k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le nyi yawˇ hui k'oˆ ve aˬ, nehˉ hui yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve awˬ meh yuˬ leh le, ภาษี maˇ g'a keu tuˬ le, ภาษี ca yuˬ yawˇ ve chi hk'e te yehˇ ve law k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ piˇ k'oˆ ve le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ piˇ k'oˆ ve le. 2569 hk'awꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ pa awˬ e teꞈ chiˉ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ yawˇ hui te laˬ jaw ve naˉ. Tawˇ pa haˉ te k'o le ngaˬ hk'e ve naˉ le chaw tawˇ pa haˉ mehˍ le, ngaˬ ภาษี g'a keu ve k'oˆ lo naˉ, ca g'a ve hpawˇ g'a maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh a ve le ภาษี g'a keu ve. Hk'e k'o ภาษี maˇ keu gaˇ ve law k'o, awˬ pa awˬ e htaꞈ hu a ve, yaˇ nyi haꞈ shaˉ a ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ meh teˇ hpaˍ keu leh ภาษี yawˇ g'a ve sehˆ muiˬ hpfuhˇ hk'a gaˬ yawˇ g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, le yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le ภาษี chi maˇ g'a keu tuˬ awˬ pon naˉ ca g'a ve hpawˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ pa awˬ e ve awˬ meh yuˬ leh le ภาษี maˇ g'a keu tuˬ chi hk'e te yuˬ yawˇ ve law k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve kaꞈ le yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ le maˇ piˇ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ lawn te leh yehˬ k'a hk'aw kaꞈ pa haˉ cawˬ ve g'a diˇ daꞈ e ve, awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ g'a diˇ daꞈ ve le. Awˬ pa awˬ e yaˇ diˇ ve naˉ, aˬ ma te yawˇ awˬ meh nawˬ ภาษี ca yuˬ yawˇ e ve le. Ngaˬ k'o maˇ caˍ laˇ laˇ e k'oˆ leh le diˇ daꞈ tsuhˇ veu ve pa haˉ cawˬ ve le yehˬ k'a hk'aw. Awˬ lawn chi le suhˍ social media hpawˇ pa haˉ cawˬ maˇ leh, chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o hawˬ kaꞈ hawˬ ve le, baꞈ hk'o co kaꞈ maˇ g'a-oˬ k'oˆ ve naˉ le, yaˇ ภาษี awˬ meh yuˬ yawˇ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw k'oˆ leh le, pa haˉ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ nyi le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล kaꞈ awˬ lawn chi ve g'a kanˉ maˇ jaˇ leh yawˇ kaꞈ le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ tawˇ hkawˇ gaˬ e ve naˉ le, ภาษี yuˬ yawˇ ve, awˬ pa awˬ e ve awˬ meh ภาษี yuˬ yawˇ ve chi teˇ maˬ yuˬ baˬ loˬ k'oˆ ve naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ keu loˬ k'oˆ leh le, yuˬ tawˆ aˉ loˬ tehꞈ k'oˆ leh นายกรัฐมนตรี tawˇ hkawˇ gaˬ la ve. Hk'e k'o le รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ awˬ lawn chi htaꞈ k'awꞈ yuˬ leh hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o le awˬ hk'aˇ gu taˍ ve lehˬ le, awˬ pa awˬ e ve awˬ meh yuˬ leh ภาษี ca ลดหย่อน taˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le maˇ yuˬ yehˇ-oˬ ceˇ. Chi teˇ maˬ le maˇ keu-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e ve awˬ meh yuˬ leh ภาษี ca ลดหย่อน taˍ ve taˇ dawˇ haˍ taˇ diˇ daꞈ loˬ le. Awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล chi teˇ law maˇ yuˬ keu-oˬ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ aˉ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ ve awˬ meh yuˬ leh ภาษี ca ลดหย่อน taˍ ve chi teˇ maˬ naˉ le yuˬ yawˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˉ leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ le. Shu teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh geh-a ve law k'o k'awꞈ caˉ leh g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ paˍ k'o dawˇ haˍ jaˇ law le, maˇ g'a-oˬ hehˉ k'oˆ k'o le g'a caˇ chehˇ-a ve kaꞈ shu yuˬ baˬ laˇ yoˬ hehˉ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ awˬ meh keu leh le ลงทะเบียน leh awˬ ยืนยันใช้สิทธิ์ ve awˬ hk'aw lo hiˉ laˬ hpaˆ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ cawˬ ve ceˇ chi teˇ hkui le. Hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ le ponˬ laˇ htaˇ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ yaꞈ la tuˬ leh mehˍ le chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, jeˬ teˇ meunˍ chaˇ ve kaꞈ teˇ meunˍ maˇ heˆ teˇ sehˉ le. Nyi miˇ teˇ peuˬ hpaw haˍ le haw jaˇ law le maˇ k'awꞈ hpehꞈ law, maˇ k'awꞈ hpaw k'o a lo te haˍ ve chi kaꞈ K'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ hk'aw lo le, nawˬ hui g'a ve chaw teˇ hpaˍ naˉ hk'a dehꞈ na mehˍ le. Nawˬ hui jiˬ cha ve naˉ ธนาคาร ธ.ก.ส. maˇ k'oˆ ออมสิน maˇ k'oˆ naˉ le, ธนาคาร hk'aw hpu tsuhˇ ve teˇ sehˉ awˬ leuˉ cawˬ ve law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve aꞈ maˇ k'awꞈ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Tawˇ pa te k'o nawˬ ธ.ก.ส. hk'aw le hpu tsuhˇ ve teˇ sehˉ cawˬ ve law k'o บัตรคนจน awˬ suhˉ hpawˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le ธนาคาร hk'aw hpu tsuhˇ ve le maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw ธ.ก.ส. k'oˆ ve le ธนาคาร ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo tsuhˇ ve maˇ awˬ lawn k'o ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo hpu tsuhˇ g'a ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ law k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw le awˬ puiˉ maˇ cawˬ ve naˉ te caˇ meuˍ caˇ ve awˬ puiˉ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw ธ.ก.ส. awˬ hk'aw lo tsuhˇ leh awˬ naˉ le awˬ puiˉ kaˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ piˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui le hpu tsuhˇ ve teˇ sehˉ le tsuhˇ ve cawˬ ve law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ-oˬ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui ธนาคาร awˬ hk'aw lo hpu haꞈ shaˉ ve teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ cawˬ kaꞈ maˇ piˇ-oˬ ceˇ. Le maˇ heˆ kaꞈ สลากออมสิน สลาก ธ.ก.ส. vuiˬ-a ve teˇ sehˉ hpu vuiˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le ngaˬ hui te caˇ meuˍ caˇ kuiˬ ti mi heh teˇ hpaˍ naˉ chaw โฉนด cawˬ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ mehˍ. Neˇ hui hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve a ca sawꞈ tehˆ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ lehˬ le บัตรคนจน chi teˇ pawˆ ci yaˇ peuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Hk'e k'o maˇ heˆ le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve neˇ hui ti mi heh te caˇ chehˇ ve oˇ ve aꞈ maˇ shawˍ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw ve miˬguiˬ liꞈ maꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve 10 lai le, 10 lai cawˬ ve law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ hk'aw lo maˇ piˇ ceˇ le. A loˬ, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ la yoˬ ceˇ mehˍ le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ ve le, g'a caˇ chehˇ a kaꞈ ciˍ yaˇ yuˬ hehˉ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ hk'aˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. Hk'e k'o บัตรคนจน naˉ le awˬ hk'aw lo miˬguiˬ 10 lai cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le yehˬ te chehˇ a ve tcuhˍ hkuiˇ naˉ le yehˬ te chehˇ a ve tcuhˍ hkuiˇ teˇ lai awˬ leuˉ cawˬ ve law k'o kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le maˇ piˇ ceˇ mehˍ le. Yehˬ te chehˇ a ve tcuhˍ hkuiˇ naˉ le meuˍ caˇ te caˇ meuˍ caˇ kuiˬ maˇ heˆ le, ti mi heh maˇ heˆ, iˉ shiˍ hku maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ te chehˇ a ve tcuhˍ hkuiˇ naˉ miˬguiˬ liꞈ maꞈ cawˬ ve k'oˆ loˬ le, teˇ lai awˬ hk'oˆ k'ai law k'o maˇ piˇ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le chi lehˬ awˬ tehˬ ve sa taˇ yoˬ mehˍ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ tawˆ la ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ ti mi heh iˉ shiˍ hku teˇ hpaˍ 10 lai awˬ hk'oˆ cawˬ ve law k'o kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ ceˇ. Leh le yehˬ te chehˇ a ve yehˬ tcuhˍ hkuiˇ naˉ le teˇ lai awˬ hk'oˆ ve kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le a lo chi teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve maˇ jaˇ leuˉ a le haˍ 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 tehˬ tehˬ ve chaw ceh tiˉ leuˉ aˉ tuˬ ve leh mehˍ le, leuˉ aˉ tuˬ ve leh le. Hk'e k'o yehˬ cawˬ kaˇ cawˬ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Hoˬ, yehˬ cawˬ kaˇ cawˬ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le. Hk'e te leh yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ piˇ-oˬ ceˇ mehˍ. ปวช ปวส henˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e ve henˇ chehˇ ve kaꞈ le, yaˇ nehˬ liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ 10 hk'awꞈ piˇ-oˬ kaꞈ maˇ piˇ ceˇ. Le chi teˇ pawˆ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le. Haˍ ve g'awˇ ve tehˬ tehˬ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ aˉ tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ le, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ piˇ k'oˆ ve naˉ le, maˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a naˍ le, teˇ hpaˍ law k'o mawˬ htawꞈ kaˇ cawˬ ve awˬ hk'aw chehˇ a naˍ le, kaˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ lehˬ le, hk'e te leh a ma k'oˆ le, yehˬ te chehˇ a ve yehˬ tcuhˍ hkuiˇ yehˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ g'a-oˬ law mehˍ le. Miˬguiˬ 10 lai, iˉ shiˍ miˬ ti mi 10 lai cawˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ, chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teh taˍ ve ceˇ mehˍ le. Teh hehnˇ jaˇ teh tehˬ law, haˍ ve g'awˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ leuˉ-oˬ hehnˇ mehˍ le. Hpehꞈ sha peuˬ-e yoˬ le. Heˇ le, hpehꞈ sha ve maˇ poˬ, รวยไม่ไหวแล้ว k'oˆ ve le. Le, ha lehˬ tuˬ naˍ uˉ te maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'awꞈ paˇ awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a k'ai tuˬ ve chaw hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le. Chi teˇ hkui tuˉ k'o, ยืนยันใช้สิทธิ์ la ve hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ awˬ ceˇ le. Hk'e k'o sa taˇ law nyi a ve teˇ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui awˬ yanˇ hpaw a ve yoˬ. Ha pa suhˉ awˬ nyi taˍ leh 21 nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ taˍ ve awˬ hk'aw maˇ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ hui ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ ve maˇ k'oˆ le, peuˬ laˇ htaˇ ce yaˇ ve teˇ moˍ kaꞈ awˬ meh k'awꞈ keu tcuh laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ pawˆ e maˇ cawˬ jaw heꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'o maˍ laˇ shaˍ le nawˬ hui teˇ uˉ k'oˍ meuˍ ve mehˆ ngaˬ kaꞈ uˉ k'oˍ meuˍ ve cawˬ e maˇ heˆ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn chi le teˇ hkui k'o e le aˉ hk'awꞈ taꞈ iˉ chehˇ a เจ้าหน้าที่ ca g'awˆ la k'oˆ ceˇ. Teˇ hkui k'o e ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ leh le, a loˬ tawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ gaˬ la ve le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, a cuˇ yaꞈ kaꞈ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ le. Nawˬ hui aˬ ma paˉ awˬ te k'o, hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh paˉ k'oˆ piˇ gaˇ jaˇ le. Aˬ ma te le k'o, teˇ hkui teˇ yaꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ sa taˇ haꞈ yuˬ ve kaꞈ uˉ k'oˍ meuˍ jaˇ le. Sa taˇ paˉ paˍ kaꞈ uˉ k'oˍ meuˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ pawˆ le, 2569 hk'awꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ shiˍ ve awˬ le, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ baꞈ k'oˆ ve naˉ maˇ heˆ kaꞈ บัตรคนจน k'oˆ ve le, sehˆ moˍ hk'e pehˍ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sehˆ moˍ pehˍ ve yoˬ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, ponˬ laˇ ve hkawꞈ ha pa htaˇ le 1000 baꞈ hpfuhˇ mawˇ pa caˇ g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le awˉ lawˉ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Le chaw บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve g'a k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yaw ve mehˍ le, maˇ heˆ k'o fuiˍ maˇ g'a la ve naˉ. Le hk'e k'o chi teˇ moˍ law k'o, ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ hpawˇ cawˬ le k'oˆ k'o, awˬ hk'aˇ lonˉ ngaˇ hk'aˇ hpaw a ve le. Chaw ngaˬ hui บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le g'a ลงทะเบียน ve mehˍ le, ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ k'oˆ ve. Nawˬ hui leh awˬ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ leh le maˇ ยืนยัน maˇ ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ ve law k'o, hiˉ ha pa htaˇ law k'o nawˬ hui maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Hiˉ ha pa htaˇ maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ suhˍ ha pa chaw chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a heꞈ ve mehˍ le. Suhˍ ha pa awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo maˇ g'a-oˬ mehˍ le. Nawˬ hui leh awˬ maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันใช้สิทธิ์ law k'o, 21 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ tehˬ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ลงทะเบียน ยืนยันใช้สิทธิ์ tuˬ ve ngaˇ hk'aˇ hpaw a ve awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ chaw le แอปเป๋าตัง te sha jaˇ le. แอปเป๋าตัง download veu laˇ leh a shu yawˇ mawˇ yawˇ g'a te ve mehˍ le. Shu aꞈ te piˇ maˇ g'a le. แอปเป๋าตัง kaꞈ แอปทางรัฐ kaꞈ le a shu yawˇ mawˇ yawˇ g'a te ve, shu aꞈ te piˇ maˇ g'a le. Peuˬ aˉ leh ธนาคาร ตู้ ATM กรุงไทย g'uˇ suhˍ mehˍ le. Chi kaꞈ บัตรประชาชน yuˬ leh g'a caꞈ keu leh g'a ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ ve. Chi kaꞈ a shu yawˇ to yawˇ g'a te ve le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ le, awˉ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve chaw shu aꞈ kaꞈ te piˇ hpehꞈ ve. Chi teˇ hk'aˇ awˬ lawn k'o, yehˇ ve awˬ le, บัตรประชาชน ka naˉ mehˆ g'uˇ suhˉ paˇ awˬ ve 13 mehˆ le, paw ve awˬ nyi awˬ haˉ le, teˇ hpaˍ yehˇ ve. Hk'e te leh บัตรประชาชน hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ leh เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ g'a ve เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ g'a keu piˇ ve. Chi ve law k'o le, โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le hk'aˆ teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ ve kaꞈ ลงทะเบียน piˇ hpehꞈ ve mehˍ le. Nyi ma daꞈ leh nyi ma k'ehˬ ve law k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ ลงทะเบียน piˇ hpehꞈ ve yoˬ. โทรศัพท์ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le, เว็บไซต์โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le Google hk'aw loꞈ e leh พิมพ์ loꞈ e leh le te piˇ a nyi le, loꞈ la ve hk'e k'o, nawˬ hui ลงทะเบียน piˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'e k'o vuiˇ jaˇ, vuiˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw mawˇ k'o shu hkawˇ maˇ suhˍ le, haꞈ k'aˉ jaˇ le. Chi htaꞈ pa taw บัตรประชาชน yuˬ leh yaˇ nehˬ โทรศัพท์มือถือ สมาร์ทโฟน cawˬ ve internet cawˬ ve teˇ hpaˍ geh awˬ le, awˬ piˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve teˇ moˍ aꞈ ceh k'oˆ heꞈ ve mehˍ le. Nyiˇ moˍ leh shehˆ moˍ aꞈ maˇ k'ai heꞈ le, hk'a dehꞈ fuiˍ pehˍ a heꞈ le. Chaw awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve naˉ, hk'e k'o nawˬ hui ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ลงทะเบียน leh awˬ ยืนยันใช้สิทธิ์ peuˬ hk'awꞈ nawˉ le, k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve ลงทะเบียนเรียบ สำเร็จแล้ว k'oˆ leh liꞈ mehˆ chi hk'e taˆ la awˬ lawn k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ le, law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ le. 17 nyi htaˇ law k'o, hpanˍ maˇ hpanˍ ve le, g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, 17 nyi suhˍ ha pa htaˇ mehˍ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2569 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le, awˬ meh g'awˆ taˍ ve chi nyi tehˆ nyi taˍ ve g'a maˇ g'a ve teˇ hpaˍ tawˆ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chi le Facebook paˇ k'o ngaˬ awˬ ha taˆ ve le, ยืนยันสิทธิ์สำเร็จ k'oˆ a ve liꞈ mehˆ luˉ k'uˉ lu k'awehꞈ nawˉ e ve chi hk'e taˆ la k'o, teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ loˍ ve le ลงทะเบียน k'o law a ve ceh tiˉ yoˬ. Hk'e te leh le awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve mehˍ, ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ ve law k'o, mehˆ hpfuhˇ g'a สแกนหน้า ve laˇ, g'a ยืนยันตัวตน ve laˇ k'oˆ k'o le, maˇ สแกนหน้า maˇ ยืนยันตัวตน mehˍ le awˬ lawn k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve chaw กระทรวงการคลัง hpawˇ yawˇ nawˬ hui ve ข้อมูล cawˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui k'awꞈ caˉ leh le, yehˇ maˇ yehˇ ve awˬ meh keu la k'oˆ ve ceh naˉ le. Hk'e k'o, yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chi nyi tehˆ nyi ve naˉ le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve awˬ hk'aw lo chehˇ a laˇ maˇ chehˇ a laˇ, awˬ tehˬ haˍ ve laˇ maˇ haˍ ve laˇ chi teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aꞈ chaˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o g'a maˇ g'a ve chaw 17 nyi suhˍ ha pa htaˇ leh shiˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui chi hk'e kaꞈ maˇ te puiˉ k'o le, บัตรประชาชน ka leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a k'ai ve naˉ le, ngaˇ kaˬ le ธนาคาร kaꞈ ngaˇ kaˬ cawˬ ve, กรุงไทย ธ.ก.ส. le ออมสิน ธนาคารอิสลาม ธ.อ.ส. ceˇ hk'a peu-eˬ chi ve ngaˇ kaˬ awˬ hk'aw lo บัตรประชาชน le hk'a dehꞈ yuˬ k'ai le yuˬ leh awˬ ca ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve le awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ le nawˬ hui leh awˬ maˇ ลงทะเบียน maˇ ยืนยันใช้สิทธิ์ law k'o awˬ suhˉ hpawˇ maˇ g'a ve mehˍ le. Chi ve hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a le. Hk'e k'o nawˬ hui leh awˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo shu awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ geh ve law k'o kaꞈ le maˇ g'a ve, ธนาคาร awˬ hk'aw hpu faˍ ve teˇ sehˉ cawˬ kaꞈ maˇ g'a naˉ, diˬ chaˇ ve le teˇ sehˉ cawˬ kaꞈ maˇ g'a le. Le kaˇ cawˬ kaꞈ le miˬguiˬ teˇ chi laiˉ hpaˆ cawˬ kaꞈ maˇ g'a ve le chaw le. Chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ aꞈ k'oˆ a haˍ le k'oˆ poˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ poˬ le. Awˬ piˍ teˇ moˍ k'oˆ lo k'ai chi hk'e te g'a laˇ k'o taꞈ iˉ law a le 17 nyi ve aꞈ law nyi a ve ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ naˉ le maˇ te puiˉ tehꞈ tehꞈ law k'o, baꞈ feu laˇ hpehꞈ awˬ le. Yaꞈ hk'aˇ baꞈ chi shu a naˍ mvuhˇ naˍ taweh taˇ feu piˇ mehˍ Laˇ hu yaˇ a yiˇ uiˍ jaˇ le บัตรประชาชน chi le. Hk'e k'o g'uˇ suhˉ hk'awꞈ nawˉ feu k'o shu nawˬ mawˇ a naˍ mvuhˇ naˍ taweh te k'ai la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a caˇ chehˇ ve awˬ piˍ teˇ moˍ naˉ, peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'awꞈ k'ai yoˬ le. กระทรวง maˇ heˆ, กรมการปกครอง hpawˇ le, กระทรวงการคลัง hpawˇ awˬ lawn k'awꞈ gaˬ la ve naˉ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน g'a caˇ chehˇ ve chaw ce aˉ ve teˇ moˍ aꞈ k'awꞈ g'aꞈ g'awˆ ve ceˇ, teˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ heˆ ceˇ mehˍ le. Ponˬ laˬ taˉ htaˇ บัตรคนจน g'a caˇ le ce aˉ ve teˇ moˍ le chi ve lehˬ a shu yawˇ to yawˇ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e awˬ ลงทะเบียน tuˬ le k'oˆ k'o le, application le, ไทยดี k'oˆ ve le, Play Store awˬ hk'aw lo ไทยดี loꞈ veu laˇ leh teꞈ taˇ leh yehˇ hpehꞈ ve le. App ไทยดี chi lehˬ neˉ hui บัตรประชาชน awˬ ta te yehˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o chi ve loꞈ veu laˇ leh nawˬ hui ยืนยันใช้สิทธิ์ k'oˆ ve naˉ le awˬ piˍ teˇ moˍ ce aˉ ve teˇ moˍ ยืนยันใช้สิทธิ์ ve k'oˆ leh, app ไทยดี awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ. Le maˇ heˆ kaꞈ เว็บไซต์ กรมการปกครอง hpawˇ ceˇ mehˍ. Le chi lehˬ a shu yawˇ mawˇ yawˇ g'a te ve mehˍ. Shu te laˇ maˇ g'a le, te laˇ maˇ g'a le chaw ponˬ laˬ htaˇ le awˉ lawˉ teˇ pawˆ htaˇ บัตรคนจน g'a caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, peuˬ aˉ leh nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ shu awˬ meh k'awꞈ keu leh k'awꞈ g'awˆ htaˇ le maˇ ca keu ve maˇ heˆ kaꞈ ca keu leh le ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ leh maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le chi ve lehˬ บัตรคนจน awˬ piˍ ce aˉ ve teˇ moˍ k'oˆ ve yoˬ le. Chi teˇ moˍ lehˬ a shu yawˇ awˬ to yawˇ ลงทะเบียนยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ. A laˬ hk'e teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve ceˇ mehˍ le ce aˉ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hk'e k'o application ไทยดี k'oˆ ve le download veu laˇ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi kaꞈ 21 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le awˬ yanˇ hpaw laˇ ve le g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ ce aˉ ve teˇ moˍ awˬ pon le nyiˇ moˍ teˇ moˍ le k'awꞈ peuˬ aˉ leh shehˆ moˍ teˇ moˍ k'ai yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. A lo k'o hk'a caweh naˍ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน awˬ lawn chi kaꞈ le shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o teˇ pawˆ e kaꞈ บัตรคนจน maˇ cawˬ jaw ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a caˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ. Le chi ve law k'o ธนาคาร taˇ laˬ ceˇ mehˍ le chi teˇ moˍ ธนาคาร taˇ laˬ ceˇ awˬ lawn k'o ลงทะเบียน kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ ธนาคาร laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve ธนาคาร g'uiˇ k'ai cawˇ leh g'uiˇ k'ai yoˬ teˇ k'oˆ laˇ ve le ngaˬ na laˇ ve le ngaˬ k'oˆ piˇ ve awˬ suhˉ teˇ moˍ maˇ g'a caˇ jaw ve teˇ hpaˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo shu maˇ hpaw ceˇ k'oˆ piˇ ve le ลงทะเบียน ve shu maˇ hpaw ceˇ. Hk'e k'o maˇ hpaw k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Hkiˉ jaˇ awˬ moˍ maˇ k'awꞈ g'a caˇ la k'oˆ k'o le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chaw mawˇ k'o haꞈ kaꞈ haꞈ k'aˉ jaˇ le hkiˉ jaˇ ve le. Hk'e k'o taꞈ iˉ chehˇ aꞈ ceˇ mehˍ le nawˬ hui hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hk'aˆ sheh paoˉ laˇ ve aꞈ lawˬ naꞈ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui กรมการปกครอง hpawˇ le กำนันผู้ใหญ่บ้าน yehˇ leh le บัตรคนจน le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ g'a jaw ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Le ngaˬ chehˇ kuiˬ hk'aˆ สันทราย แม่ย่อย หมู่ 1 law k'o paw lonˉ le peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ awˬ meh g'awˆ chehˇ-oˬ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ-oˆ k'oˆ leh g'awˆ chehˇ-oˬ le. Hk'aˆ hk'aw paoˇ leh le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le hk'e k'o, ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw hpawˇ law k'o shu te chehˇ-oˬ le hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ moˍ shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ le hk'aˆ sheh kaꞈ naˉ geh awˬ meh g'a keu ve ceˇ. Le hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ kaꞈ le nawˬ hui leh แอป Thaidee maˇ te puiˉ ve law k'o, hk'aˆ sheh geh awˬ k'ai leh g'a ca keu ve le. A loˬ, oˉ k'oˍ naˬ tuˬ diˇ diˇ yoˬ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o-e shu hkawˇ maˇ shiˍ le. K'ai k'ai laˬ laˬ ve haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le hk'aˆ sheh kaꞈ naˇ geh awˬ g'a keu ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o, hk'aˆ sheh kaꞈ naˇ paoˇ laˇ ve hkawˇ aꞈ law naꞈ mehˍ. Le hk'e k'o, chi teˇ moˍ ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ลงทะเบียน kaꞈ maˇ g'a. Nawˬ hui ca ลงทะเบียน maˇ g'a le, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui le hk'aˆ sheh kaꞈ naˇ geh awˬ g'a loꞈ-e ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, กรมการปกครอง le hk'aˆ sheh kaꞈ naˇ yehˇ taˍ ve ceˇ. Le chi kaꞈ naˇ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ shehˆ moˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shu maˇ g'a ce aˉ tuˬ awˬ pon le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo paoˇ kaꞈ paoˇ maˇ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve na bvuhˆ jaˇ-oˬ k'oˆ paˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon ngaˬ kaꞈ le hk'a dehꞈ cuˇ caˇ leh yuˬ ve laˇ leh hto laˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ต่างจังหวัด hpawˇ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le ceˇ. A loˬ, ngaˬ kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ ta te leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ tawˇ hkawˇ feu piˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ law k'o kanˉ te caˇ ve hk'aˆ hk'aw maˇ chehˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ leh le k'oˆ keu piˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e gu laˇ naˍ law na ve ceh tiˉ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ k'oˆ k'o le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 1000 baꞈ, 500 baꞈ, 600, 300 chi kaꞈ le ga laˇ g'a ve mehˍ le. Sha pehˍ mui aˉ hpiꞈ aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ 100 pa po 100 pa kaꞈ chehˇ g'a ve naˉ le ngaˬ hui haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le hk'e k'o, cawˬ hk'awꞈ paˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล dawˇ law ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ga piˇ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law ve ceˇ. Hk'e k'o, 10 laˬ g'aˇ kaꞈ aˉ gaˬ-oˬ naˍ suhˍ le haˍ ve g'awˇ ve chaw le law nyi-a ve ceh tiˉ yoˬ le. 21 nyi hk'a gaˬ awˬ yanˇ hpawˇ-a ve yoˬ. Hk'e k'o, g'a maˇ g'a ve chaw 17 nyi suhˍ ha pa htaˇ shiˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ le shehˆ moˍ shehˆ moˍ-eˬ kaꞈ hk'e te leh teˇ geh taˍ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ 8 ha pa htaˇ ceˇ. Le hk'e k'o, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน chi teˇ hkui g'a caˇ chehˇ ve le awˬ suhˉ hpawˇ maˇ hpanˍ ve law k'o, 7 ha pa 8 ha pa g'a heꞈ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ suhˉ 8 ha pa htaˇ law k'o maˇ g'a-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn yoˬ le. Po htoˇ chi ve awˬ lawn teˇ pawˆ leh peuˬ kaꞈ peuˬ law le awˬ yanˇ kaꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ กลุ่มสอง le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le g'a jaw-a leh ce-a ve teˇ moˍ k'oˆ ve naˉ le กลุ่มตกหล่น k'oˆ ve le chi teˇ moˍ law k'o แอปพลิเคชันไทยดี le แอปไทยดี ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง ceˇ le. ติดตั้ง lo kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te g'a ve le nyiˇ moˍ teˇ moˍ naˉ le g'a jaw-a leh ce-a ve teˇ moˍ le แอปไทยดี awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน leh ยืนยันใช้สิทธิ์ g'a ve ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o 21 nyi hk'a gaˬ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma kaꞈ mehˍ ceˇ, ngaˬ k'o le haˍ ve g'awˇ ve chi hiˉ peuˬ-a ve k'oˆ ma ha pa hpfuhˇ kaꞈ le hk'e kaꞈ maˇ g'a-oˬ naˉ le. Shu maˇ peꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw le haˍ ve g'awˇ ve chi hiˉ peuˬ-a ve k'oˆ ma le g'aˇ hpfuhˇ k'oˆ-a laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ g'a ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ ภาษี maˇ g'a peuˬ le. ภาษี peuˬ ve teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve hpawˇ maˇ gaˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw ภาษี maˇ g'a peuˬ le. Hk'e k'o hkiˉ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˬ htawꞈ kaˇ cawˬ ve yehˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ pawˆ laiˉ g'aˇ ce-a tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le. Maˇ heˆ kaꞈ jeˬ cha ve teˇ sehˉ le ธนาคาร hk'aw chiˇ-a ve mehˍ le. Awˬ kaˍ awˬ nu chiˇ-a ve awˬ toˉ k'o shu maˇ shawˍ mehˍ le. ธนาคาร awˬ chiˇ-a ve cawˬ law k'o lehˬ le chi teˇ moˍ kaꞈ ce-a tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o miˬguiˬ ti mi iˉ shiˍ miˬ teˇ hpaˍ 10 lai cawˬ ve teˇ moˍ kaꞈ maˇ g'a-oˬ mehˍ le. A lo yaˇ nehˬ liꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chaw hk'a peu-eˬ ce-a ve yoˬ. Peuˬ laˇ htaˇ yaˇ nehˬ liꞈ yaˇ a shaꞈ 10 hkawꞈ hk'awꞈ ve g'a ve chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ce-a ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ hk'e k'o le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ a lo maˇ k'oˆ k'o k'oˆ cawˇ k'oˆ k'o zuhˬ jaˇ le. Maˇ k'oˆ k'o-e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ shiˍ le. Maˇ shiˍ k'o-e aˬ teˇ hkui g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ กดติดตาม te-a le ngaˬ คลิป teˇ g'uiˬ kaꞈ te taˆ laˇ chehˇ-aw le. เพจ hpawˇ maˇ k'oˆ YouTube paˇ-oˬ TikTok paˇ-oˬ kaꞈ te taˆ chehˇ-aw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ติดตาม leh tcuhˇ suh suh ve maˇ na gaˇ k'o tcuhˇ suh ve teˇ law teˇ law na gaˇ kaꞈ ngaˬ คลิปวิดีโอ ehˉ le cuˇ yiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˆ ve cawˬ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ oˇ naˍ mvuhˇ naˍ taw ve teˇ ha lehˬ k'ai ve law k'oˆ ma le. Chi hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn clip teˇ g'uiˬ te taˆ piˇ k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ g'aˇ maˇ peꞈ laˇ law le, awˬ g'aˇ kaꞈ nyu a le. Le awˬ g'aˇ kaꞈ nyu a ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ maˇ peꞈ laˇ law le, awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te taˆ piˇ k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ maˇ peꞈ laˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve awˬ lawn hk'a mvuhˇ hk'a na-e ve awˬ lawn k'o po htoˇ nyi paˍ kaꞈ maˇ jaˇ le. Le nyi paˍ kaꞈ naˉ maˇ jaˇ le, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ puiˉ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve awˬ lawn k'oˆ k'o le, oˇ hk'e ve teˇ ha lehˬ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ keu taˆ piˇ ve law k'o, laiˉ g'aˇ law k'o a yiˇ maˇ te le, awˬ g'aˇ maˇ peꞈ laˇ law le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ nyi a mehˍ le, Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e k'o awˬ g'aˇ tcuhˉ peꞈ laˇ le. A shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ kaꞈ Laˇ hu tawˇ hkawˇ yehˇ leh le sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ laˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon cawˬ ve clip teˇ hpaˍ te taˆ ve kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ maˇ piˇ laˇ k'o te paˍ kaꞈ awˬ g'aˇ nyi ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ ve laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui le na nyi daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve law k'o kaꞈ na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyi paˍ Nawˉ hpaˇ do le yawˇ tawˇ shaˍ feu laˇ ve, yaꞈ sheh htaˇ yawˇ e kaꞈ โทรศัพท์ te laˇ mawˬ le. Hk'e k'o yawˇ k'oˆ ve, yawˇ maˇ k'oˆ le nehˇ, yawˇ awˬ viˉ ma ve awˬ pfuhˍ k'oˆ ve hehˉ le suh ve ceˇ le, aˉ yi huiˍ hkiˬ liˇ maˍ awˬ ve chaw teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Hk'e k'o shawˉ pawˍ law k'o awˬ leh meuˇ teˇ haˉ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hpaꞈ nyi law k'o tuˍ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le, huiˍ hkiˬ liˇ maˍ ve aˉ yi le suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le mawˬ aˉ gaˇ law k'o ca nyi laˇ tehꞈ k'oˆ leh tawˇ shaˍ feu laˇ ve yoˬ le. Na nyi laˇ tuˬ cawˬ k'o na nyi laˇ hpehꞈ mehˍ. Chi teˇ hkui na laˇ ve hk'a suhˍ g'aꞈ hk'awꞈ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 200 g'aˇ hpaˆ chehˇ a heꞈ law le. YouTube paˇ awˬ maˇ heˆ, TikTok paˇ awˬ le. YouTube paˇ awˬ yaꞈ puiˉ haˉ 600 g'aˇ hpaˆ taˆ la law awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube paˇ awˬ g'a piˇ la puiˉ jaˇ mehˍ le. Caꞈ deuˬ caꞈ biˍ maˇ k'oˆ le, Laˇ yeˬ miˉ le, aˉ sha sehˇ kaw le, aiˉ hkaˉ caˬ yi dawˇ riˇ le, paˍ hpan hpaꞈ kuˇ na miˇ lawˇ sha, caꞈ deuˬ Laˇ huˍ le, Nawˉ hpaˇ do le, hpu siꞈ caꞈ co caꞈ tehꞈ le, ngaˬ pi le, ไพศาลโซดา หานะ Laˇ huˍ Nawˉ hpaˇ do le, Oppo ประสิทธิ์ ดารุณี ฮารา le, a pi teˇ g'aˇ maˇ moˍ vaˬ yaꞈ puiˉ le, a pi teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e le maˇ moˍ kaꞈ g'aꞈ ca ve mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ 1100 g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Saˍ laꞈ ma oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Le awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ ceˇ e, le awˬ g'aˇ hk'a piˇ laˇ k'oˆ yehˬ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ g'uiˬ le, kaꞈ tuˉ awˬ ha teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a dehꞈ keu taˉ laˇ le. Clip video te taˆ laˇ k'o naˉ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ yoˬ le, awˬ g'aˇ hk'a piˇ laˇ mehˍ. มีแต่ที่ไม่มีใบนับไหมคะ ceˇ. Hk'e le naˍ, hk'a dehꞈ g'aˇ g'a le liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, hk'a dehꞈ g'aˇ g'a le tcuhˉ kuiˬ yuˬ tawˆ a g'a mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. OK, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw jeˇ a yoˬ le. ชลบุรี hpawˇ kaꞈ hawˉ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ chehˇ ve, chi teˇ tcuhˉ le Facebook chi mehˆ suhˍ yuˬ faˉ ve law ngaˬ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Chi teˇ tcuhˉ Facebook mehˆ suhˍ yuˬ faˉ laˇ ve laiˉ g'aˇ ca maˇ mawˬ k'oˆ leh Messenger hpawˇ teˇ taˆ la ve le. Te maˇ laˬ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ chehˇ tawˆ tehꞈ yoˬ le. Te maˇ laˬ-oˬ le, ca maˇ mawˬ ceˇ, link feu laˇ kaꞈ k'awꞈ nyi maˇ g'a k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Facebook chi kaꞈ teˇ tcuhˉ te yaˇ law k'o le, te yaˇ laˬ-oˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhˆ mehˆ k'aˇ mehˆ ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.